Amen. Kalahngan me sansal pwoat tepel sang ni lel South. Me pahn rehmw kalahngan ma mie ehu lapila me sang kalahngan pahn me pahn wan sikisik me ngehi kan iang kihdi ngehi de iang kaping kalahngan. Three strike. One, two, three. Pwurdala pohme. Dahme sansal, me ekei kaping lap, en ewada mwadmwadangehda ni ekei sohp kaping. Ni ahi kaping ong kamidi koaros, me kaudok koaros, sang nan sasi kaudok, kaweid koaros me sasi pwoson me audaudkihda, sasi en wekada de doadoahngki. De se ahneki kaiahden de koasoia sang oh ni de dome uhdahn kei ingan me sehse me sasi kesale. Mehlelo, kalahngan pwe sang oh sasi. Sasi en ahdo. Sasi en mweidohng Kauno en kaunda sasi mour pwe ih me soang koaros, ma soh ih, soh me wih. De soh me sasi, soh me sasi, me en ahneki, en momour. Kalahngan de pwe me ieu me pahn wiahda pwe wiahda ngilen malo. Ma ke soh, kamehlele, Soangen malekda. Pwe kei pwe malekda. Chicken. Porokin. Pisokin. So pwe pahn limau. Ehu luwehla. Kaping, kaping. Okay, mweimweida kaping. Komati kaping leu, sasi ehu. Ngehi, ngehi la kaping leu, ngehi kaping. Mwereila. Senior. Irasi kaunla sang me mwomwohdiso, kin pastor ngehi. Esau kin kin na papa. Lien kin. Pwe ngehi kin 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 pwe tano me de. A pwe ngehi sohte pwili pwili, te kumwail mahkohng ngehi. Ngehi sohte mwahsi mahk, a mwahsi lipwa. Pwe ngehi sohte ngehi kin, ngehi sohte pwili pwe koasoandi uhdahn Easter en wia. Pwe ngehi kin ila tona paron, ngehi te sounpwal kin pwe. Ei paron, soangen me pwukat. Anahne sasi wahu ni ata pekepek pia peneinei pia. Senior in Saipan, senior. Irail kaweid kin sa, kata kasi wen man kita ngida yong na. Kaweid tu wia pwe. Arasi kaweid kanda ma, paseng sa senior in man. Kata ma, sorry. Wan paron pia se. Wan kowa pia se perper. Pak masken makai, makai swa pwili perper ma. Pak ikil kila pwe tama wia pwe. Na paro, history pwihn ma wia wia. Wan me wia, kano dia na min me. Tingla. Swa wia kano me na marki wia me. Kepina wia nan. President, Vice Speaker in Congress, Legislature pwihn, rasi pwili sas. Kaweid ri senior in Saipan wia la uhdahn perekina sounpar. Mwohn sahpw wia la kei perenki. Sounpar, E pahn wekidek sang paliwar. Paliwar en sasuwe, udahn ih pil kainok pahn. Kaun kupwur sasi paliwar. Korona pil ehu wiawi. Pahn sasi. Mweidla soahng koaros, Kauno pahn titipai sang me. Ngehi kamehlele pwe ngehi wasa soangen ahi pahn sasi mweidla sasi doadoahk Kauno. Korona pahn sasi. Sasi ngehi mwesmweselawei. A pahn men peki mahkin, soh me I sohte pil kapkapwung ame. A peki mahsi limpoak de kalahngan. En kulpene mwaswene mwohn. Ma ke mwaswene pahn limpoak en sohte mwohn de suwesuwed kin pahn ma ngehi suwe wia mwo de mwohn suwe wia. Ma ke ismen kan kapwaiada saio kau. Kapwaiada, tereperen sa mwohn rong. Ada mwohn iti pil mwenge. Kalahngan Kauno me. E sasi oaralap pil nan wiko uhdahn mwahu. Uhdahn kan pwoat. Na soangen me saingoto rahno. Kaweid rahno sak mwahu sohte. Na io. Na wik pokon uhdahn. Ekei nemnem pahpa. Pahpa koasoandi pwihn emen. Koasoandi pwihn emen sasi tokotoke nan pahn. Ma I kin pahn nan ei pahro, e pahn suwe mwahu pahpa. I kin salkihda pahpa. Ngehi wan men, I kin nan sero. Pwihn suwe mweidohng ah wia, I kin wia nan sero. Pekihda sek wia. Ngehi ada soumwahu nan January dene. Ngehi tiada pahn kalahngan Koht me mweidohng ah wia nan ei pahro. Pahpa, I suwe wia rahn akan. A pahn kihda nan pahro me. 2000 saia nan 2020, me I soumwahu. Soumwahu, January, February, March, and April. May, kain pworopwon ne pwe wai ke se pai. Me rai ni pwusan pwe, kore kore pwe ke pwe. Ma I werela, I saka mwahu. Ngehi soumwahu me kahrehda. Ngehi kapingki me sasi ehupene nan pahro pahn. Soun kaweid me kaweid sa. I men saida sasi me wia sasi kan. Kapwaiada sasi kan. Pahpa, kalahngan kumwail soun kaweid. Samwa sasi senior wia kehdi. Wow, senior wia kehdi sa. Ngehi pahn ngehi kamehlele pahn dahme wia mwurin nan ahi dahme mwamwahu. Ahpw I seren uhd, ahpw I seren continue dahme mwamwahu. Ahpw I pekipek oh pahn ngehi pekipek kumwail. Kupwuren ngehi. Ma kihong ngehi wasa pwe mwein suwe. Nga pwili kumwail kan kihla saiste. Kalahngan kumwail sihwene pwe ngehi pahn imwin ngehi kan paseng. Mwahu ma ke ngehi. Wehwehn ngehi de kaiko pwe paseng kamtiho. Tohn pwe. So pwe I kapingla ke, we kapingla pwe ngehi kan. Kalahngan kihla sokoros mwahu.